No nii, jätkame siis oma motohobi külaskäigusarjaga siit motohobi koolituskeskusest. Räägime jälle HTV lisatarvikutest. Aga täna räägime kõigest sellest, mis käib ATV-le taha. No loomulikult see valik, mis asju siia taha saab ühendada, mis töid sellega teha saab, no see on üüratu. Ilmselgelt me kõigest täna ei räägi, aga räägime natukene spetsiifilisemast ühest sellisest universaalsest tööriistast, mille külge saab panna terve unniku teisi tööriistu. Selle tööriiste nimi on Receiver HG ja see on selline multifunktsionaalne tööriist, mis käib ATV-le taha HG-konksu asemele ja sinna siis saab külge kinnitada päris erinevaid tööriistasid alates adrast kuni igasugust rehadeni välja. No antud juhul on meil jah tegu sellise universaalse adapteriga, siis ütleme niimoodi, et aga miks selline disain? Et tegelikult juhul, ma kujutan ette, et need sarnased tööriistad on ka tegelikult eraldi olemas. No oleks küll jah, aga need on, siis nad oleks ka seda võrd kallimad, kui igal ühel oleks oma enda kinnitus. Et see on selline multikinnitus, millele siis saab kõike neid tööriistu külge panna. No koolitus on mul nüüd läbitud, tegelikult see ATV taha asjade ühenda ülimalt lihtne. No väga palju ATV lisavarustus käib lihtsalt konksu otsa. Erinevad haagist seadmed, mis sa siia külge ühendad, millega sa siis saad minna metsa põllule, mida iganes. Tänane seade, millele me tähelepanu pöörame, käib tegelikult selle konksu asemel. Ja see konks käib siit väga lihtsasti ära. Ja ühendame siia taha tööriista, mida meil tegelikuses vaja on. Ja noh, kui see käib ainult sellise ühe splindiga, siis ei ole ka seda muret, et võibolla mõtled, et kas ma viitsin täna seda tööd ette võtta. See ühendamine on ilge peavalu, võtab aega, käed saavad mustaks, noh, töö tehtud. Nii, viimase asja ühendame siia voolu ka külge, sest kogu see kaadevõrk peab kuidagi ju töötama niimoodi, et me roolist ise ei peaks ära tulema. Nii, meie ühendame tööriistaks külge sellised rasked metsarehad, noh, ma nimetan ta lihtsalt metsarehaks, tegelikult ta ei ole tingimata metsatööreha, aga sellega tõesti siis, nagu rääksime, saab teha igasuguseid töid. Kõik, mis vajab nagu sellist natukene tugevamat rehapiid, et ütleme niimoodi, et kui ikkagi tahaks kuskilt mingi kiviunniku laiali tõmmata, siis seda nagu mingi õrnarehaga teha ei saa. Samamoodi kui ikkagi sellist tõsist oksasodi, kus on juba jämedamad oksad, ka sinna on vaja tugevamat tööriista. Kuna me lähme tegema ikkagi rasket tööd, siis võiks olla ta ühendatud ikkagi piisavalt tugevalt, et me seda siit lahti ei kanguta. Nii, natuke sai nüüd kätte harjutatud, selle rehaga sai maapinda natukene tasandatud. Noh, ma arvan, et tegi silmad ette küll sellele, et võibolla oleks pidanud käsirehaga seal seda asja pinnast sonkima. Noh, muidugi nüüd on variant teised tööriistad siia taha panna. Näiteks, kui me tahaksime mingit põllupinda, murupinda tasandada, üleskünda, pehmendada, siis saaksime siia külge täpselt samamoodi nagu me ühendasime selle reha, saame külge panna see need randaaliterad, saame külge panna künniadra, kui ikkagi oleks vaja juba sügavamalt maapind tagurpidi keerata, et võimalusi on mitmeid ja oma vahel öeldes, nagu ma aru sain, siis ka tegelikuses, kuna see liides siin küljes on selline universaalne, siis tegelikult võib oodata siia ka tulevikus teissuguseid tööriistasi, mis siia külge lähevad ja millega saab siis mingisuguseid teisi töid teha. Ja noh, see üles astet alla tõstmine, see on ikka küli mugav, sellega sa reguleerid kohe ära, kui sügavalt sa tõmbad, kui sügavalt sa teed ja jõudu on tal palju. Ühendame aga tagant uuesti lahti ja vaatame, mis see veel taha võiks haakida. Nüüd on meil siin selline seade, et nende rehadega saime me ka seda maapinda siluda ja ka miks mitte metsarada siluda, aga kui ikkagi on tõsine tee silumine käsil, siis kulub ära korralik tee öö veel, sellega ikkagi tal on laiust, sellega saab ikkagi nii-öelda sissesõidu tee oma grundi peal, kui see vähegi pikem on peateelt, ikkagi vähese vaevaga väga efektiivselt siledaks tõmmata. Nii, sellel seal meil käib samamoodi küljes ka elektripistik, sellepärast, et samamoodi see nii-öelda teehöövli kõrguse reguleerimine käib siis elektriliselt. Jällegi seda ma saan teha väga mugavalt ise sadulas istudes, nii et
et ei pea ma tulema siia taha mitte midagi sättima, seadistama ega tegema, sest et võibolla kuskilt tahab natuke kõrgemalt, kuskilt natuke sügavamale sisse vajutada. No mis ma oskan öelda, minul on jälle üks vahva koolituspäev motohobi koolituskeskuses selja taga, jälle natukene targem sellest, mida võimalik ATV-dega teha. Muide, kift on nende igast lisavarustuste juures see, et on tegelikult tehtud siin samas Eestis Iron Baltic firma poolt ja mina ütleks, et väga kvaliteetsed tööriistad ja need on hinnatud tegelikult ka kaugemal kui Eestis just nimelt oma kvaliteedi poolest. Ja nüüd ei jää mul muud midagi üle, kui lähen otsin ühe teelõigu, mida saaks natukene hööveldada ja järgmisel korral räägime juba uutest ATV-tüüristest.